Муфтийн дош лур ду, кечамаш ма бу вай, хӀун дан деза, кхин дика хилийта. 11-гӀа июль, Илсхан-Юртара Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, дуьнен чу ваьлла де а ду. Ахьмад-Хьаьжин цӀарах маьждигехьа Грозненский районний, гӀалара йиъ район болу нах цига вовшах а кхеташ ву, районный центрашкахьа мурдаш мовлат а йоьшуш, шех зикар а деш, сагӀанаш а дохуш, оцу тӀехь кечам бу. Ахьа Хьаьжин тӀера сагӀина сторка а, кхушара а 100 саг Хьаьжин цӀа нах бахийтар, Дала къобал сагӀа дойла. Хьаьжин цӀа бохуш болу нах церан болх хьан муха бу? Кхушарахь 2600 саг Нохчийчуьра дӀавоьдуш ву, ша верг вай къомах а ву. Кхо рейс йоцург, массо а рейс, тхан Жидде дӀа а боьлхуш, юха Мадинатера цӀа боху. Гостиницаша 23 минотехь гӀаш дӀакхочур волуш, оцу барамехь ю. Саг ван ца вайта, ша дерг кечдина ду. Аьтто берг боцург Хьаьжин цӀа вала лаьаш хилар дика ду, вайна дика болх хиларе сатуьйсуш ву. Дукха сагӀанаш ду дала леррина, хӀора районехь, хӀора юьртахь кхачор долуш. 23 августехь дуккха дӀадоьлхуш долу маьждиг дуккха хьеший бу вай кхайкхина. Хьо яра дӀайоьллур ю. Шиъ йоккха конкурс ю вай, Дала тӀаьхье беркате йойла. Бусалба дин ма-дарра довзийта, пайхамар, Делан салам, хьадисаш довзийта, эвлаяийн болх бовзийта, иман лойла.